Neithiwr yn neuadd Pantycelyn oedd Geraint Jarman yn chwarae gig, ond heddi yma yn y Llyfrgell Genedlaethol cyflwynwyd iddo fe y wobr Cyfraniad Arbennig. Wyt ti'n meddwl mewn ffordd bod bobl yn disgwyl clywed wrach yr hen ganeuon, dyna fysa ymateb cyntaf o glywed bod ti'n chwarae'n fyw. Achos mewn ffordd, does na ddim traddodiad o weld artist wrach yn fel neithiwr yn neud set gwbl newydd. A bai i'r gynulleidfa, diwylliant ydy hynna. Na, i bai i'r gynulleidfa, achos mae'n anodd i bai i'r gynulleidfa ag i bobl sy'n sgwennu a bobl sy'n perfformio cerddoriaeth yng Nghymru. Achos da chi'n gwybod beth yw'r limitations mewn ffordd. Ac does dim pwynt. Dyna mewn ffordd pan dau go-keys a Catatonia newid i Saesneg oherwydd dyna y glass ceiling. Lle da ni'n mynd i fynd â hwn. Ond eto mae'n rhaid i chi barhau, mae'n rhaid i chi weithio yn galed iawn just mwyn bod. Ac yn anffodus, dyw Catatonia ddim gyda ni na go-keys. Ond mae Dave Dablygu da. Dim mae Dave Dablygu. Da ni fel Selar felly wedi penderfynu i gyflwyno Gwobr Cyfraniad Arbennig y Selar i Geraint Jarman. Dwi'n meddwl rai o waith i gyflwyno wobr yma, Dave Dablygu sy'n gyfau chi Geraint wrth gwrs yn ennill llynedd. Ac diolch yn fawr iawn i ni sain, godi'r sain am loddi'r wobr eleni. Dwi'n siŵr sy'ch chi gyd yn ymuno fi ac yn talu teyrged i Geraint am ei gyfraniad arbennig iawn o dros y 40 degawd am wyd wrth yma. Diolch yn fawr iawn.